שלום וברכה, אלע צוהערערס, מיר געפינען זיך היינט בסייעתא דשמיא יום ג' פרשת אחרי, ערב פסח תשפ"ב לפרט קטן. דער אייבערשטער זאל העלפן, זאל זיין די ריכטיגע ווערטער, זיין דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב, האבן די כוחות ווייטער, ביז די שיר איז לנשמת מיין מאמע חנה בת רבי יצחק אברהם עליה השלום הריני כפרת משכבה. אונז האבן אהיים מיט אפאר מעשות, אפשר זיין אפשר א געוויסע מעשה וואס איך פארצייל איז בדווקא זעהן צו וויפיל מ'קען אנקומען, אבער אזוי ווי געווענליך אלע מעשות זענען ווייזן אז וואס מיינט אמונה, אמונה פשוטה, יא. קודם כל לאמיר אנהייבן מיט א מעשה פארציילט מיר א אינגערמאן וואס מיר שוין גאנץ לאנג, וואס האט געדרייט גאר א געוואלד געלט, און די אפשרות פון באקומען, בפרט יעדער איינער וואס דרייט ווייסט אז ווען מען דרייט שוין אפאר הונדערט שקל, אפאר 100,000 שקל, צו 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 מ'קומט חלילה וחס צו א מיליאן שקל, איז אמאל די בחינה פון זיך עקשנ'ען, די בחינה פון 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 די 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 ימים טובים דארטן גיין און נישט נעמען קיין געלט, געבארגטע געלט, בפרט ווען מען דרייט אזויפיל געלט, האט אפילו נישט קיין ערך, ממילא ווען דו זאגסט אים הער אויף צו דרייען, איז ביי אים בכלל נישט קיין קיין הוה אמינא אז קען געשען אזא זאך איינמאל איינס, און בפרט אז ער זעט נישט ער ווערט מחובר צו דעם. אמאל די האבן מער א נסיון ווי די פשוטע אינגערמאן. בקיצור, למעשה האבן מיר שוין גאנץ לאנג צוזאמען, און איך האב מיך גע'עקשנ'ט מיט אים אז דארט אין די אלף בית, אויב מען רעדט נישט איינמאל, אז כדי צו אנהייבן מוז מען אין די חודש'ליך, אין דעם טאג טעגליך, אויפהערן צו דרייען, ממילא אז איך דארט אנהייבן וועט ער קענען בסייעתא דשמיא אויפהערן בכלל צו דרייען, אבער די טאג טעגליך קודם כל אויפהערן צו בארגן אז די אז די אז די דרייען זאל זיך אויפהערן, זאל זיין קיין פרישע לעכער. בקיצור, אזוי לאט לאט, און אזוי איז אריבער א פורים בסייעתא דשמיא, מיט א מורא'דיגע סייעתא דשמיא, פארציילט ער מיר יעצט אז גלייך נאך פורים האט ער געמאכט א חשבון, פארן באשעפער פארשטייט זיך, וויפיל געלט ער דארף אויף פסח, און ער דרייט שוין נישט ברוך השם זייער א לאנגע צייט, און יעדע שבת איז עקסטער סייעתא דשמיא, אבער עס קומט פסח האט ער אליין נישט געוואוסט וואס גייט דא זיין, ער האט א שטוב מיט קינדער, האט ער זיך געמאכט א חשבון אז ער דארף האבן א סכום פון 11,000 שקל כולל דק מכל כל, אזוי ווי מען האט שוין נישט איינמאל גערעדט אז מען דארף לעבן מיט א חשבון, מען מאכט פאראויס א שטיקל חשבון, און אזוי דאווענט מען און מען בעט אז דער באשעפער זאל טאקע העלפן אז די געלט זאל אנקומען, נישט אז מען פארלאנגט די סכום געלט, אבער אבער נו, מען מאכט א חשבון ווייסט מען שוין נאך, חוץ וואס ס'העלפט אז עס זאל קענען אריבערגיין דעם יום טוב וואס דארף צו זיין אז מען זיך מחליט די סכום געלט האב איך מיט די סכום געלט געב איך אויס נישט מער פון דעם, און אים איז אויסגעקומען טאקע לפי זיינע חשבונות כולל אלע הוצאות פון א' ביז ת', אפאר קינדער דארפן קויפן פרישע זאכן, ווי מ'האט שוין גערעדט נישט אלע מוז מען קויפן, דאס איז נישט קיין הלכה מען דארף קויפן פאר יעדן איינעם, אבער לפי זיינע חשבונות אז די וואס זיי מוזן האבן, און קיין עין הרע משפחה פון בלי עין הרע א גרויסע משפחה איז דארף ער 11,000 שקל בסייעתא דשמיא. שוין, ער זאגט ער באקומט פון א איד יעדע יאר פון אמעריקע טויזנט דאלער. דער איד האט אים קודם כל אריבערגעשיקט במקום טויזנט דאלער האט אים געשיקט 1500 דאלער. גייט שוין אריבער א צייט, זאגט ער אים געב א קוק, ער האט עפעס א קאסע, נאך א קאסע עפעס, וואס דער קאסע איז א עקסטערע קאסע, און ער וויל אים פון דעם אויך געבן, וואס ער זאגט ס'איז קיינמאל נישט געווען אין מציאות אזא זאך וואס ער זאל אים אנטראגן נאך א 2000 דאלער. למעשה, סך הכל האט ער אים געשיקט צו די ערשטע מאל, און ס'איז נישט אז דער איד האלט מיט מיט אים, ס'איז און ער האט נישט קיין רוח הקודש יענער איד, ער האט אים געגעבן סך הכל 3000 דאלער, דער חשבון איז גאנץ פשוט, 3000 דאלער איז בעצם 11,000 שקל צו עפעס מער. דאס איז איין מעשה וואס איז די סייעתא דשמיא. נאך פארציילט פאר א אינגערמאן וואס וואס ער האט בעצם. נישט קיין ריזיגע משפחה. שוין, ער האט געדארפט האבן טויזענט שקל, פארציילט ער אינטערעסאנט אז א פעטער, א פעטער פון זיין טאטע איז אוועק, און למעשה האט ער איבערגעלאזט א ירושה, און דארטן ביי די ירושה האט ער געלאזט אז די אלע פלומעניקעס זיי זיצן לערנען, ס'הייסט זיינע פלומעניקעס, ער האט נישט געהאט קיין קינדער, זיינע פלומעניקעס וואס זיי זיצן לערנען, די אלע האבן באקומען טויזענט שקל. איז אנגעקומען ממש יעצט אויף פסח דעם טויזענט שקל, זאגט ער די פאר שקלים וואס האט נאך געדארפט האבן, עפעס א מעשה פון א מלגה וואס איז געווען שוין לאנגע צייט און ער האט עס, ער זאגט ער ממש מען זעט מיט תפילות איז אנגעקומען פונקט ביים צייט. און נאך א אינטערעסאנטע מעשה, וואס בעיקר האב איך געוואלט צו דעם צוקומען, א אינגערמאן וואס האב מיטגעהאלטן מיט אים, און ער האט זיך שטארק געמוטשעט מיט שכירות, יעדע חודש באצאלט, האבן מיר גערעדט אז ווען מ'באצאלט מילא שכירות כך וכך, איז אפשר זאל ער יא טראכטן פון קויפן א דירה. און זאגט ער האט זיך געבעטן ביים באשעפער אז דער באשעפער זאל אים העלפן ער זאל קענען קויפן א דירה מיט טאבו משותף, דאס איז געווען זיינע בקשות, אויף דעם האט ער געדאווענט, אויף דעם האט ער מתפלל געווען. זאגט ער ביז איין טאג האט ער מחליט געווען, ער זאגט פארן באשעפער ער איז מצמצם די סארט בקשה, ניין, ער האט אנגעהויבן צו בעטן א בקשה אויף א נארמאלע דירה, און ער זאל טאקע האבן סייעתא דשמיא. קיצור זינט עס איז שווער איך גיי נישט פארציילן אלע פרטי פרטים, אבער האט געהאט סייעתא דשמיא, ער האט געדאווענט דער באשעפער זאל אים העלפן, נישט זיך אריין גיין איך וויל א דירה מיט מיט טאבו משותף, און ער האט סייעתא דשמיא, ער האט געטראפן א דירה, נישט קיין חילוק וויאזוי, נישט קיין נפקא מינה פרטי פרטים, אבער די מעשה איז אז א נארמאלע דירה, נישט קיין טאבו משותף, און מען זעט, איינע פון די זאכן וואס מען זעט, אז מען דאווענט דארף מען נישט דאווענען און אריינגיין אין א געוויסע פרט, נאך א אינגערמאן פארציילט מיר עפעס א אינטערעסאנטע מעשה אין די פרט וואס אויכעט ער האט למעשה אויך געדארפט יעצט ער איז אריבער א דירה, האט ער האט ער געהאט געלאזט א הודעה פאר צוויי וואכן צוריק, דריי וואכן צוריק, אז וואס זאל ער טון, ער גייט שוין האבן די אייגענע דירה, און ס'קאסט אים כל מיני הוצאות, צו די העברת דירה, צו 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 כל מיני זייטיגע זאכן וואס ער דארף קויפן, דאס אויך נעמט זיך צאם א א כמעט ארום און ארום פון פופצן טויזנט שקל, און וואס זאל ער טון, איך האב אים געענטפערט למעשה אז ס'נישט קיין חילוק אויף וואס, אויב ער קען נישט אפגעבן די געלט, איז דארף ער זיין פעסט און ער נעמט נישט קיין הלוואות, און ווי אזוי עס וועט זיין, שוין, דאס איז געווען די תשובה, לאזט ער מיר א הודעה נעכטן צו אייערנעכטן, לאזט ער אזא מין הודעה. אז בעצם פון די גאנצע הוצאות האט ער שוין איבער דריי פערטל האט שוין בסייעתא דשמיא באקומען, א חלק האבן געגעבן למעשה די עלטערן, א חלק האט ער באקומען עפעס א מלגה פון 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 עפעס א פלאץ, פון נישט קיין חילוק די פרטי פרטים, אבער וואס איז אינטערסאנט זאגט ער אז כל עוד ער האט זיך איינגערעדט און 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 ער האט געבויעט אז דער און דער וועט אים געבן האט ער פון דארטן גארנישט באקומען. און ברגע ער האט אויפגעהערט צו טראכטן אז די גייען אים געבן, דעמאלטס איז אנגעקומען. וואס איך וואס איך וואס איך לערן פון דעם איז, אז פשוטע אמונה מיינט אז איך האב נישט קיין שום תוכניות, און איך ווייס אז נאר דער באשעפער קען מיר העלפן, און איך זאג אים אויך נישט וואס איך וויל. איך זאג נאכאמאל, ער בעט קלאר אז ער דארף געלט, אבער אריינגיין אז דער זאל מיר געבן, יענער זאל מיר געבן, דאס איז זאכן וואס מען ווייסט אז מען לייגט נישט אריין תנאים פארן באשעפער, און דאס זעט מען לאורך כל הדרך. אפשר זאל מען אריינגיין אין דעם לפי די צייט. שוין, איך וויל ליינען קודם כל מיט א שאלה וואס חזר'ט זיך איבער א גאנצע צייט, איך האב שוין יענע וואך אביסל גערעדט פון דעם, אבער מען דארף עס נאכאמאל איבערחזר'ן א גאנצע צייט. איינמאל איינס אז ס'קומט פסח, און ממילא עס קומט פסח, איז א בחינה פון די בן חורין וואס יעדער איינער פארשטייט, איז אז מען לאזט זיך וואויל גיין, מען קומט אריין צום סדר, און בפרט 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 אז אלע קויפן און אלע קויפן, וויאזוי געבט מען זיך א עצה אויף דעם? איינמאל איינס, און די שאלה איז מער טיפער, א מענטש וואס באמת גלייבט און ער האט אמונה, לכאורה א א עס איז צוויי נקודות, איינמאל איינס וויאזוי געבט מען זיך א עצה אקעגן מענטשן וואס אלע קויפן, ס'איז איין שאלה, די צווייטע חלק, פאר די זאכן וואס מ'דארף טאקע יא קויפן, וויאזוי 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 טאקע צו האבן, דאס הייסט נאכאמאל, איינמאל איינס קודם כל אלע קויפן, זענען זיך מתמודד, נגיד אז ער אז ער דארף נישט קויפן, אז ער דארף נישט קויפן, יעדער איינער קויפט, א שווערע נסיון, עומד זיין אקעגן דעם, וויאזוי קען ער וויאזוי קען ער זיין א בעל מאמין? וויאזוי איז ער א בעל מאמין בשעת ווען ער פילט ביי זיך אז ער קען נישט, ער גלייבט אבער מצד שני באקומט ער טאקע נישט, און ווי די אמונה, ווי גייט דא אריין די חלק האמונה ווען ער וויל עפעס און ער באקומט נישט וואס ער דארף? ס'הייסט אזוי בפרט פאר פסח וואס יעדער איינער וואלט געוואלט קויפן אויף פסח כ'ווייס וואס, אלע קינדער קליידונג, יעדע זאך וואס מען בעט אינדערהיים, כ'שטעל מיך פאר אז אז ס'איז נישט דא קיין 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 גבול צו וואס מענטשן ווילן אויף פסח, מ'זעט דאך ווי ס'גייט, די אלע געשעפטן זענען אנגעפילט, און אז א מענטש זעט דאס, האט ער די זעלבע נסיון, איינמאל ווי אזוי קען מען זיך א עצה געבן אקעגן מענטשן, ווי אזוי איז ער זיך מתמודד מיט מענטשן, איינמאל איינס, די צווייטע חלק איז די כח האמונה, ווי שטארק, ווי אזוי געבט ער זיך א עצה יעצט כלפי אמונה, איינמאל איינס, דאס הייסט אזוי אז א מענטש האט א נקודה, איך בין א בעל מאמין, איך בין באמת א בעל מאמין, איז ווי דא די חלק האמונה דא ווען ער קען טאקע נישט קויפן, און די צווייטע חלק ווען ער דארף טאקע יא קויפן, וויאזוי פארשטארקט, וויאזוי קען מען יעצט ווערן שטארק אז ווען ער דארף עפעס האבן זאל ער יא קענען קויפן, וויאזוי ווערט מען יעצט א בעל מאמין, בקיצור וויאזוי די זאכן וואס ער דארף שוין יא האבן, בארגן טאר ער דאך נישט, און גנב'נען קען ער אוודאי נישט, און וויאזוי וועט ער אנקומען צו די געלט, וויאזוי קען ער אנקומען צו די ריכטיגע אמונה מצד אחד צו קענען קויפן וואס ער דארף יא קויפן, אדער חלילה וחס אז ער באקומט נישט, וויאזוי זאל ער זיין שטארק אין אמונה. שפעטער די דריטע שאלה איז, וויאזוי געבט מען טאקע א עצה ערב פסח? מצד אחד איז דא מענטשן וואס זיי קויפן איין און מען קויפט און מען קויפט, מען באקומט אסאך געלטער, צו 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 ס'איז בכלל דא א ענין צו קויפן אזויפיל, בפרט אז מען זעט דאך אז אז ס'איז דא גאר כל מיני ביליגע זאכן, דאס איז וואס איך רעד שוין נישט חד פעמי וואס איז ארויפגעגאנגען די פרייז, און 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 כ'וועל אריינלייגן דא נאך א שאלה וואס איינער פרעגט מיר אז אז עס גייט ארום א גאנצע די דיבורים עס גייט ארויף די יוקר פון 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 מחיה גייט ארויף, און און וויאזוי מ'איז זיך מתמודד פון די לחץ אז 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 ער קען יעצט קויפן ביליג פארוואס זאל ער נישט קויפן? אפשר איז א ענין צו קויפן יעצט סטאקן, אלע מכירות פארקויפן עפעס גאר ביליג סטאקן, אפשר דארף מען קויפן צו מען דארף נישט קויפן, און בפרט ווי געבט מען זיך א עצה ערב פסח אליין איז גאר א שווערע נסיון, אמאל געהערט עפעס א ווערטל אז עפעס א א איד איז געווען עפעס אזוי אין געשעפט מיט די קינדער, און די קינדער האבן אנגעהויבן צו מוטשענען, טאטע קויף מיר דאס, טאטע קויף מיר יענץ, און ער איין האט זיך געגעבן א א רוף אן, באשעפער שיק שוין אריין דעם יום טוב, ער האלט עס ממש נישט אויס, יעדע סעקונדע קאסט אים א געוואלד. בקיצור וויאזוי געבט זיך א עצה ווען מ'האט שוין יא אפאר פונט, און ס'קומט אריין פאר פסח א געוואלד געלט, און וויאזוי וויאזוי געבט מען זיך טאקע א עצה, דרך אגב דארף איך דערמאנען, ס'איז דא א חובת הלבבות, וואס איינע פון די זאכן וואס כ'האב למשל פארציילט אפשר פאר א יאר, אז א איד, א איד וואס איך האב אליין באגלייט, און ס'איז געווען ערב פסח, א וואך פאר פסח, און מ'האט, און ער האט שוין געהאלטן ברוך השם, מיטגעהאלטן מיט אים, ער האט אלעס איינגעקויפט וואס ער האט געדארפט פאר פסח, שוין געווען געענדיגט די גאנצע רשימה וואס ער האט געדארפט, און און מ'האט אים געשיקט א סכום געלט, אז טאקע ער דערציילט מיר נאך פון פון בעלזער רב, האט געשיקט פון דעם גבאי אמאל ערב פסח פאר א איד, האט אים געפרעגט וואס איז ערב פסח ממש פארן זמן, איז וואס נאך דא אהין צו שיקן געלט, האט ער אים געזאגט אז ער זאל זיין א ריכטיגע בן חורין, אז ער זיצט ערב פסח ביים ביים סדר און ער דארף נישט טראכטן וואס גייט זיין צומארגנס, דאס אליין איז א חלק פון די בן חורין פון די מצוה פון קמחא דפסחא, האב איך דעם איד געוויסט אז מ'האט אים געשיקט ממש פאר פסח סכום געלט, און נאך פסח זיצן מיר אונז, פרעג איך אים נו, ברוך השם, האסט געהאט אלעס, און ס'איז דאך א וויילע געבליבן. זאגט ער, ווי געבליבן? ס'איז דאך גארנישט געבליבן. זאגט ער, זיכער וואס הייסט ס'איז גארנישט געבליבן? איך ווייס דאך קלאר אז מ'האט דאך דיר געשיקט געלט ממש פאר פסח. זאגט ער, יא, אבער ווייסט הוצאות פסח, וואס הייסט הוצאות פסח? זאג איך, מ'האט דאך געמאכט א חשבון, און ס'איז דאך אויסגעקומען, האסט מיר שוין געזאגט ס'איז געווען דריי טעג פאר פסח, האסטו מיר געזאגט דו האסט שוין אלעס. זאגט ער, יא, די געלט איז אנגעקומען פאר פסח, איז ממש אזוי ווייסט דער באשעפער שיקט געלט פאר פסח, מיינט ער אז זאל גיין אויף הוצאות פסח. איז כלפי די חלק אליין איז יא גוט קודם כל צו וויסן ס'דא די חובת הלבבות ברענגט אז אין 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 פרק ד' און נאכאמאל קען איך האב עס געזאגט פאר א יאר אבער מ'דארף עס נאכאמאל איבערחזר'ן ואם הוא לא משיג את פרנסתו על ידי אמצעים שעוסק בהם יחשוב שאולי פרנסתו ליום זה כבר נמצא כבר נמצאת אצלו עוד מקודם לכן אלא שמחוסר התבוננותו הוא לא הבחין בה. או שאולי פרנסתו תבוא עליו ברכה אחרת, בקיצור ס'דא אמאל א א וועג אז נאכדעם האסט זיך געמאכט דעם חשבון און דיר אויסגעקומען אז דו דארפסט שוין נישט דעם קניה, און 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 בעצם ווייל ס'איז אנגעקומען געלט געסטו עס אויס, אפשר איז די געלט דיר געמאכט געווארן פון נאכדעם, און ממילא דו געסט אויס די געלט זאלסטו וויסן לכתחילה, דו עסט געלט פון חודש אייר באלד, כ'ווייס נישט, אבער ס'איז קלאר אז די מענטשן וואס זיי געבן אויס ווייל די געלט איז דא, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך וויל אביסל רעדן, אז ווען ס'איז דא אביסל ברייט געלט בפרט פאר פסח די סייעתא דשמיא וואס די וואס די מ'געט מ'געט קליינע הארה. קמחא דפסחא, זאגט מיר אמאל איינער אז ביי אים פסח איז נאר א זמן פון הכנסה, כמעט הוצאות איז דא אבער ער האט מער הכנסות ווי די הוצאות, איז די געלט דארף מען וויסן דארף מען אוועק לייגן, דארף נישט זיין קיין נאר אז דא א געוואלד געלט געבט מען אויס, וועלן מיר באלד רעדן אויך וויאזוי מען געבט זיך א עצה אין דעם נושא, אז ס'איז דא שפע, וויאזוי געבט מען זיך א עצה אויף דעם. אבער קודם כל לאמיר לאמיר רעדן אויף די נקודה וואס מ'האט פריערט גערעדט, מ'דרייט זיך ארום די וועלט, וואס די וועלט קויפט און קויפט און קויפט ברוך השם, דער אייבערשטער געגעבן שפע פאר יעדן איינעם, און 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 בעצם סיי ער האט נישט די געלט, איז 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 פילט ער זייער זייער שווער, און ער רעדט שוין נישט וויאזוי געבט זיך א עצה טאקע ווען ער דארף. און די צווייטע חלק ווען ער דארף טאקע נישט, אויב ער לעבט מיט א חשבון און ער זעט די גאנצע וועלט קויפט, וויאזוי געבט ער זיך א עצה מיט דעם? ס'הייסט, אמונה אין אזא פרט, אין אזא פלאץ ווען ער האט נישט, וויאזוי געבט ער זיך א עצה? קודם כל, עמער אנהייבן מיט מיט, כ'האב געזען אין אמרות טהורות ברענגט ער פון פון, ער ברענגט פון פון דגל אויפן פסוק כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ברענגט ער פון בעל שם הקדוש אז האט מען געדארפט אריבער גיין דעם נהר נסתר, און ער האט געלייגט אויף זיך, ער האט געלייגט אויף דעם וואסער דעם דעם גארטל זיינע, און אזוי איז ער אריבער דעם דעם טייך. און האט זיך אנגערופן אז מיט גרויסע אמונה איז ער אריבערגעגאנגען דעם טייך. האט ער געזאגט, דאס הייסט כי במקלי עברתי את הירדן הזה, במקלי איז גימטריא יעקב, שמידתו אמת, מיט דעם וואס ער האט זיך אנגעכאפט אין מידת האמת, אמונה בהשם יתברך, דורך דעם איז ער אריבערגעגאנגען דעם נהר. ער ברענגט דא אז אמאל איז זיין שווער האט גערעדט פון פון דעם דגל, האט זיך געפרעגט, לכאורה וואס האט געדארפט בעל שם הקדוש אריינלייגן לייגן דעם גארטל, בעל שם הקדוש איז דאך אריבערגעגאנגען דורך אמונה, ממילא וואס האט ער געדארפט בכלל לייגן דעם גארטל, ער האט געדארפט זיך אנכאפן ביים באשעפער אליין, האט ער, אזוי ברענגט, האט ער געענטפערט פאר זיין שווער, אז גארטל אליין איז רומז פאר אמונה, אזוי ווי שטייט, ואמונה עזור חלציו, זאגט ער דאס איז געווען, אזוי האט ער מסביר געווען, אז דאס איז געווען די כוונה מיט דעם וואס האט אנגעכאפט דעם גארטל, אז ער האט זיך אנגעכאפט מיט אמונה. זאגט ער האט דאס געזען שפעטער, ער האט שפעטער געזען אין דברי שלום קאדינאווער, אז ער ברענגט אז זיין זיידע דער לעכעוויטשער, דער רב הקדוש מלעכעוויטשער, האט עס פארציילט יעדע מאל די מעשה שביעי של פסח, און ער האט אליינס געזאגט פארוואס האט ער געלייגט דעם גארטל, אויף דעם פסוק והוד צדק עזור מתניו, און אמונה עזור חלציו, דורך די אמונה, דורך דעם איז ער איז אריבערגעגאנגען די טייך. ברענגט ער דא אז ר' מנחם מענדל פון וויטעבאנד און וויטעפסקער, פאר ער איז געגאנגען קיין ארץ ישראל, און האט שוין געזען אקעגן זיינע אויגן דעם וואסער, האט אים אריינגעגאנגען איז אים אריינגעגאנגען א מורא'דיגע פחד פון די סכנה, און ער איז געווען מורא'דיג מבולבל בדעתו עד מאוד, צו ער יא פארן צו ער וועט נישט פארן. דעמאלטס איז געווען א מורא'דיגע סכנה עס פארן אויף דעם ים הגדול, און אזוי איז ער געגאנגען פארטראכט ארום און ארום, גאר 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 ארומגענומען מיט די מחשבות, אינמיטן האט ער געגעבן א קלער אז ווען ער גייט, גייט ער נאר אויף איין האלץ, ער איז דאך געגאנגען אויף דעם האלץ אהין און צוריק, און האט זיך געגעבן א קלער ביי זיך, פארוואס האט ער נישט מורא אז דער האלץ אונטער אים עט אראפפאלן? נאר פארוואס? נאר ווייל דער האלץ איז מחובר מיט נאך העלצער ארום און ארום, און זיי פאסן אויף אז ער זאל נישט אראפפאלן. האט ער געזאגט אזוי, מה דאך דעם האלץ וואס איז האלט זיך מיט אנדערע העלצער, האט נישט מורא, יא, אז ער וועט אראפפאלן פון זיך, יא, אוודאי אוודאי א איד וואס ער האלט זיך אן מיטן באשעפער, דארף אוודאי און אוודאי בוטח בהשם אז ס'וועט אים גארנישט געשען, ווייל ער האלט זיך אן ביים באשעפער, און דורך דעם האט זיך מחזק געווען, אזוי איז ער אריבערגעגאנגען און אזוי איז ער אריינגעגאנגען אין דעם ישוב פון ארץ ישראל. זאגט ער, ער ברענגט דא צו אז מ'איז דא א באוויסטע מעשה, א באוויסטע מאמר פון הרב הקדוש פון לעכעוויטש, אז ער האט געזאגט אן דער באשעפער קען מען זיך נישט דער שוועל אדורך גיין, און מיטן באשעפער קען מען אפילו דעם ים שפאלטן. בקיצור, דאס איז געווען דעם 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 חלק וואס איז געווען די קריעת ים סוף. אזוי ברענגט ער דא די גאנצע נושא פון אמונה. שוין. ער לייגט אזא טייטש אנא הסתר פניך ממני עד אנה אשית עשב בנפשי, אז דוד המלך האט געפרעגט ווי לאנג עט דער באשעפער זיך מסתיר זיין פון מיר, אויף דעם האט ער אליין געענטפערט, ווי לאנג דער מענטש וועט זיך אליין געבן עצות, אבער ווען דער מענטש ווארפט דעם גאנצן עצה אויפן באשעפער, ווערט ער נפטר פון די גאנצע יגון צו צרה לרווחה. עס איז גוט צו זען אינעווייניג. און ער ברענגט דא נאך מער, אויך פון לעכעוויטשער, אז מ'האט אים געפרעגט וואס איז די ענין צו זאגן. אני מאמין, זאגט ממה נפשך, אויב דער מענטש גלייבט, דארף ער עס נישט זאגן מיט די מויל, אויב ער גלייבט נישט, ווילסטו העלפן אז ער זאל זאגן מיט די מויל? האט ער געענטפערט אז אמירת אני מאמין איז א תפילה פארן באשעפער, ער בעט פארן באשעפער ער זאל זוכה זיין צו זיין א מאמין באמונה שלימה. שוין. בקיצור, דאס איז דעם חלק וואס מען זעט אז כדי צו צוקומען צו אמונה, צוקומען צו דעם חלק פון גלייבן, איז ביי קיינעם נישט געווען לייכט, אבער מיט דעם וואס מען האט למעשה אמת'דיג געגלייבט, האט מען געקענט אלעס אלעס אריבער גיין. כ'וועל דעם פונקט ברענגען אז עס איז אויך א באוויסטע מעשה, זאגט ער שטייט ביי פרעה, סיי ביי יוסף'ן און סיי ביי משה רבינו, ס'איז דא א מחלוקת די זעלבע פרעה, אבער שטייט דארטן, בפרט לויט די דעה אז ס'איז געווען דער זעלבער פרעה, און וויאזוי קען זיין זאגט ער אז דער פרעה וואס ער הערט דארטן ביי יוסף'ן די אייבישטער'ס נאמען, רופט ער זיך אן אחרי הודיע אלקים אותך את כל את כל זאת, איז אין נבון וחכם כמוך, אל ימצא כזה איש, און דארט איז ער מורא'דיג. שפעטער ווען משה רבינו קומט, רופט ער זיך אן מי השם אשר אשמע בקולו, לא ידעתי את השם, ווי זאגט ער ווי קען קען זיין דער זעלבער פרעה וואס איז געווען ביי יוסף, דארטן דערקענט ער און ער ווייסט און ער דאס, און וואס איז געווען ביי פרעה? ברענגט ער דא אז ר' חיים מבריסק אליין האט עס פארענטפערט, ער האט עס געברענגט פון דרכי מוסר פון ר' יעקב ניימאן, אז ס'איז געווען א גרויסע גביר וואס האט געארבעט מיט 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 די מסחר פון עצים, האט געהאט דרייסיג שיפן האט ער געהאט, און נישט קיין חילוק די גאנצע אריכות, איין טאג איז אלע שיפן למעשה האבן איינגעטרונקען, שוין. בקיצור, זיי קומען פארציילן פאר ר' חיים בריסקער, זיי זאלן אים פארציילן, ער זאל אים פארציילן, שוין. למעשה, ר' חיים האט אים גענומען אין צימער, און ר' חיים האט אים אנגעהויבן צו זאגן ער וויל וויסן טאמער גלייבט ביים באשעפער. זאגט ער, דאס הייסט, אוודאי גלייבט ער. גלייבט זאגט ער אז אלץ וואס דער באשעפער מאכט איז לטובה. שוין, ער האט אים למעשה געברענגט באריכות. האט אים ר' חיים געפרעגט אז דאס חלילה וחס דער באשעפער מאכט א צער, צו קען איבערדרייען אלעס לטובה. אלץ האט ער געזאגט אוודאי גלייבט ער. ר' חיים האט געפרעגט וואס זאגט ער ווען ער הערט אז א שיף זיינע איז חלילה וחס איינגעטראנקען, וואס האט ער געזאגט? דאס הייסט אוודאי אוודאי נישט נאר איינס אפילו צוויי דריי, און ער זאגט שוין דריי, בקיצור א גאנצע צייט, בקיצור ביז ער זאגט שוין און וואס וועט ווען מען פארציילט דיר אז אלע דרייסיג, האט ער געזאגט ער מוז זיך דורכטראכטן, נאכדעם איז ער געקומען, ער האט געלערנט צוזאמען חובת הלבבות שער הבטחון, בקיצור נאכדעם זיי האבן געלערנט דארטן די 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 גאנצע שטיקל וואס ער דארט מסביר פארוואס דער בעל בטחון מער פון דער בעל הקימיקא, שוין, נאכדעם פרעגט ער אים טאקע נאך ווען דער גביר האט געזאגט טאקע אז ער גלייבט און אפילו אזוי וועט ער גלייבן, האט ער אים געזאגט עד כדי כך בפירוש ער גלייבט באמונה שלימה אפילו מען זאגט אים יעצט אז אלע זיינע דרייסיג שיפן האבן טובע געווען, גלייבט ער באמת אז ס'איז אלץ שטותים די גאנצע וועלט און ער גלייבט אלץ לטובה. נאך וואס געהערט פון אים אליין האט ער אים האט ער אים געזאגט טאקע ער וויל אים טאקע דאס זאגן, האט דארט אים דער בריסקער רב געזאגט ער וויל טאקע דאס זאגן אז אלע דרייסיג שיפן זיינע זענען טאקע שוין שוין דער עושר האט עס געהערט אין א רגע האט ער ער ממש האט באקומען התקף לב אויפן פלאץ, נאך צוואנציג נאך נאך צוויי וואכן איז דער בריסקער רב האט טאקע חולה געווען, ער פרעגט אים דו האסט דאך אליין געזאגט אז דו גלייבסט, ווי קען זיין אז נאכדעם האסטו גע'חלש'ט? האט ער אים געזאגט אזוי, האסט נישט פארשטאנען זאגט ער די תשובה, די כל עוד אז זיינע שיפן זענען געפארן אין ים און זיי האבן געברענגט סחורה, האט ער טאקע באמת געהאלטן אז די וואס די אייבערשטער מאכט איז אלץ לטובה, און אלץ איז רגלים, אבער ברגע אז די שיפן זענען טאקע איינגעטראנקען, דעמאלטס חלש'ט מען. האט מיט דעם האט דער בריסקער רב געזאגט, פארשטייט זיך די חילוק צווישן פרעה פון יוסף און פרעה וואס איז געווען אין משה רבינו. ווען יוסף האט געזאגט פאר פרעה עס גייט זיין חלילה וחס א רעב אין די וועלט און אלע קומען קויפן און אזוי די גאנצע געלט אנקומען צו מצרים איז מסכים פרעה צו גלייבן. אבער בזמן ווען משה בזמן משה וואס פרעה דארף פארלירן, ער דארף משחרר זיין, דעמאלטס איז נישט לייכט אנקומען צו אמונה ובטחון השם. כ'וועל אפשר צולייגן צו דעם נאך א נקודה. וואס ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, מ'האט שוין אפשר יענע וואך אביסל אנגעכאפט די נקודה, אז שטייט ביי מצורע דער אור החיים הקדוש פרעגט שוין, ביי מצורע שטייט אז בדד ישב מחוץ למחנה, דער אור החיים הקדוש פרעגט טאקע ווי וויאזוי דער מצורע איז דאך פונקט פארקערט, ער ווערט דאך פון די בדד פון דעם עצבות ווערט מען א מצורע, איז ווי קען זיין אז דאס אליין זאל זיין די תרופה פאר דעם? זאגט ער אליין דאס איז געווען די הסבר וואס די תורה האט עס געמאכט, אז טאקע וויסן אז די מצורע האט נישט קיין הסבר אין דרך הטבע, ס'איז נישט ווייל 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 ער איז געווען אין עצבות האט ער באקומען מצורע, ער האט באקומען מצורע טאקע ווייל ער איז געווען א בעל לשון הרע, און מיט דעם וואס ער ווערט בדד ישב, וועגן דעם ווערט ער אויס מצורע. בנוגע לענינינו, אפשר יא גוט אביסל צולייגן, דער אור החיים הקדוש דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם אני ה', מ'דארף אריינקוקן די גאנצע באוויסטע אור החיים הקדוש, וואס אור החיים הקדוש אליין איז מסביר אז וויאזוי קען מען זיך א עצה געבן מיט דעם גרויסן יצר הרע, ס'איז דאך נישטא קיין עצה, ברענגט ער דארטן אז די חילוק צווישן א איד און א גוי, איז דא דעם נפקא מינה אז ווען די ווען דער איד איז זיך גרייט מדבק זיין מיטן באשעפער עט ער קענען שולט זיין בטבעו. ברענגט ער דארטן א גאנצע אריכות פון די גמרא אז צדיקים לבם מסור בידם, מה שאין כן רשעים. בקיצור זאגט ער אזוי אז ברגע דער מענטש איז מחליט אין אין קאפ אין מח אז ער איז מחליט זיך קריגן מיט דעם לב קען ער שולט זיין מיט דעם דארף זיין א החלטה פריערט. ונחזור לענינינו, ביי מצורע בעצם די זעלבע זאך. דער מענטש הערט א גאנצע טאג לשון הרע'ס, ער דרייט זיך ארום צווישן מענטשן, מען זעט נסיונות פון די אלע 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 קריגערייען, אלע מידות רעות וואס מענטשן פארפירן, די גאנצע פאליטיק, די גאנצע וועלט פארט נאר וועגן איין סיבה, מען דרייט זיך צווישן מענטשן, מען זיצט צווישן מענטשן, און מען הערט א גאנצע טאג און מען ווערט נסחף נאר ווען יענער זאגט, אבער אלץ קומט פון איין נקודה, א מענטש איז, א מענטש פילט אז ער איז עפעס, זאגט די פסוק כי קדוש אני ה' אלוקיכם, דער אני געהערט נאר פארן באשעפער, ניצט דעם אני נאר פארן באשעפער, ווילאנג דער אני דרייט זיך ארום דעם מענטש, ער ברענגט דא אין, אין, כ'האב עס טאקע געזען. אויפן פסוק בקודש ילבש ברענגט ער דא אין יגדיל תורה דעם של"ה הקדוש, די אויף די בחינה פון הצנע לכת עם השם אלוקיך, ברענגט ער די גאנצע ענין פון פון מעלת ההתבודדות, מ'דארף נישט אריינקוקן אינעווייניג, דאס אין שער האותיות צניעות, שפעטער ברענגט ער אויך פון עמק הברכה, ברענגט ער דארטן בלשון ראשית חכמה, אז פון די פסוק אחרי מות במקום קדוש, ברענגט ער דארטן די גאנצע ענין פון זיין קדוש מופרש פון בני אדם, ער ברענגט שפעטער פון ארי הקדוש, אפשר גוט צו קוקן ווער ס'האט א יגדיל תורה קוקן אינעווייניג באריכות, אז עד כדי כך ער ברענגט דארטן פון בעל שם הקדוש גאר גאר שטארק אז דער גרויסע מדריגות איז אנגעקומען דורך דורך התבודדות וואס יעדער איינער האט, אדער מאכן א צייט, אבער בקיצור. בענינינו, די גאנצע יסוד פון דער מצורע וואס עס ווערט פארשווארצט, וואס זעלבע בחינה געשענט ביי אונז אויכעט, אז מען ווערט פארלוירן, א גאנצע טאג טראכט מען נאר פון מענטשן, וואס דער זאגט און וואס יענער זאגט, און מען ווערט פארלוירן און מען ווערט דערשראקן, און א גאנצע טאג טוט מען לפי דעם, אדם נפעל לפי פעולותיו, אז דער מענטש טוט אמאל א פעולה פון התבודדות, העלפט אים די חלק ער זאל נישט ווערן פארלוירן פון מענטשן, אבער די ריכטיגע וועג איז די חלק ההתבודדות, די חלק ההתבודדות איז קודם כל באמת יעצט אז א מענטש הערט זיך אויף דרייען צווישן מענטשן, דאס העלפט אים באמת צו זיין מנותק פון וואס מענטשן רעדן, ער הערט נישט. איינע פון די פעולות, כ'האב אמאל געהערט פון פון רבי אברהם גענעכאווסקי, וואס האט עס נאכגעזאגט, אפשר האב איך געהערט פון נאך אנדערע, וואס זי זאגט אז א סנדקאות איז א סגולה לעשירות אז ער ביי זיך אליין האט טאקע זוכה געווען ווערן מנותק פון אלע צייטונגען אפשר איז אויף א אנדערע גדול אפשר רבי שמשון פינקל איך גיי נישט אריין וואס דאס איז געווען די מתנה פון די עשירות אז ער האט אויפגעהערט קוקן צייטונגען ס'איז אים גאר ווייניג געווען אינטערעסאנט וואס די וועלט איז ממילא האט ער א בחינה פון התבודדות באקומען דעמאלטס די גאנצע בחינה פון מצורע קומט זיך אונז לערנען, אלעס אלעס איז ביי אונז, טאר נישט. טאר נישט רעדן אזוי, אבער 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 דאס הייסט פארקערט, מען דארף רעדן, אבער אין א געוויסע פרט איז שווער צו רעדן, זעט זיך לעצטנס כל מיני ווייטונגען וואס דרייט זיך ארום אז די אראבערס קומען, דאס איז קלאר אז עס האט א קשר צו אונז, אונז ווייסן מיר אלע, אראבער קומט נישט פון זיך אליין, כי נודעך השם כי נודעך יאבדו, עס איז אלעס איין בחינה, אז דו ביסט א אוהב השם חלילה וחס קומען די אויבים חלילה וחס. באוויסטע ווארט אין בעלז אז א אז א אז א איד חלילה וחס נעמט אפ ער ווערט שוואכער ער ווערט דארטן אונז פירן מיר די וועלט די אלע פעולות ווילאנג אונז זעמער חלילה וחס מחובר און מ'טשעפעט און מ'רעדט לשון הרע מ'רעדט חלילה וחס ביסטו משפיע אויף די וועלט אזעלכע זאכן ווייל אונז זעמער די וועלט. לא תראו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, ס'איז אונז פירן מיר די וועלט און לויט דעם פארט די וועלט, ס'איז נישט צו גלייבן וויפיל וויפיל וויפיל, דאס איז די נושא וואס אויף דעם זעמער דא, נאר אויף דעם חלק, און ממילא באותו רגע אז א מענטש ווערט נשפע איז די עצה פאר דעם אז מחוץ למחנה מושבו, אזא איינער איז מחוץ למחנה מושבו. א מצורע איז א מציאות פון א זאך, אוודאי איז א מציאות, אבער ס'איז אויך א מציאות פון א מענטש. ער קען זיך דרייען צווישן מענטשן איז א מצורע. ער איז א גאנצע טאג פארנומען מיט לשון הרע רכילות, ער איז בעצם א שטיק מצורע. ער איז פארדרייט, ער האט נישט קיין טאג און קיין נאכט, ער דארף וויסן וואס יענער זאגט אויף אים, ער דארף וויסן וואס יענקל זאגט אויף אים, ער דארף וויסן וואס מען רעדט אויף אים, און וואס שרייבט מען אויף אים. א גאנצע טאג איז ער נאר פארנומען וואס מען רעדט און ער ער האט נישט קיין לעבן. ער איז א שטיק מצורע. ער איז בעצם א מנוגע, ער האט נגעים ווי ער דרייט זיך און ווי ער גייט און ווי ער שטייט. אז ער וויל ארויסגיין פון דעם, איז דא א בחינה פון התבודדות. התבודדות מוז נישט זיין ער זאל ארויסגיין מחוץ למחנה ביי מצורע איז זיכער דאס געווען. אבער דער רעיון איז געווען, האק זיך אפ פון די וועלט, קוק נישט וואס די וועלט רעדט, הער נישט וואס מען רעדט, וויל ווייניגער דריי זיך נישט צווישן חברת בני אדם, וויל נישט זיצן און דאס טייטש וואס חפץ חיים ברענגט ווען א מענטש איז א בעל לשון הרע, ער זאל אויפהערן צו דרייען ער זעט קיטקעס, ער זעט קרעמלעך, גיי נישט לעבן דעם ארום, און דאס וועט דיר העלפן אז דו אליין וועסט אויפהערן צו זיין א מצורע, דו וועסט נישט וועלן וויסן אז חלילה וחס די דירה איז חלילה די גאנצע דירה איז געווארן מיט א נגע, דארף מען חלילה וחס צוברעכן דעם דירה. דאס איז בעצם די עצה. דעם קען אויך זיין אז מען זאגט ביים סדר נאכט, כולנו מסובין, סדר נאכט דארף מען זיין בן חורין, מיר וועלן אסאך ברענגען לכאורה אין דרך הטבע יעדער איינער פארשטייט אז מען רעדט אז מען איז א בן חורין און מען דארף זיין ווי א מלך און מען טרינקט אזוי ווי פיר כוסות אנגעלאנטערהייט חלילה וחס אז שטייט דאס א בן חורין איז זיכער א בן חורין אבער מצד אחד איז דאך זייער זייער שווער יעדער איינער וואלט געוואלט טרינקען די גלאז וויין אויף אזא מין אופן ער זאל קענען טרינקען נישט ווערן שמוציג צו עסט ער אזוי די כזית מצה. עס ווערט דאך פונקט ווי ברעקלעך, איז ווי די חלק המלכות, איך רעד שוין נישט אז מען דארף טרינקען פיר כוסות על פי הלכה דארף מען טרינקען וויין אויך, איז ווי די בן חורין אז מען מוז מאכן כל מיני זאכן ווי די בן חורין. נאר בעצם דאס איז פשט, איך וויל ברענגען פון אין אין די אין די הגדה פון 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 דורש טוב, ברענגט ער דארטן אז פון אז רבי אלישיב האט אזוי געזאגט אז אז פארקערט אז די חלק וואס א מענטש בייגט זיך צו עסן ווייזט אז דאס איז די חשיבות זיינע, די בן חורין איז ווייזן אז ביי דיר די חלק פון די גאנצע סדר נאכט איז דאך די ענין צו זאגן די הגדה, ווערט דאך דאס די עיקר די סעודה לקראת הסוף, און און בכלל נישט קיין עסק פון דעם, אבער קען זיין נאך מער טיפער, א מענטש וואס בעצם איז ער איז א גאנצע צייט פארנומען מיט זיך אליין, ער דארף זיין צופרידן, ער דארף אויפפאסן ער זאל נישט זיין שמוציג, ער איז בעצם א עבד, ער כאפט גארנישט, ער מוז אלעס זיין, זאל זיין קלאפעדיג, זאל קנאקן אלעס, ער זאל זאגן די בעסטע זאך, און ער איז גארנישט קיין בן חורין, ער איז גארנישט קיין בן חורין, ער איז די גאנצע טאג פארנומען וואס מען רעדט אויף אים, ער מוז זיין 100% אז אלע רעדן אויף אים נאר גוט, ער מוז זיין גאר גאר צופרידן, ער מוז וואס ער טוט מוז זיין אויסגע'חשבונ'ט זאל קלאפן, ער זאל אלץ הייסן די בעסטע און די שיינע מענטש, ער קומט צום סדר נאכט חלילה זאל נישט ווערן שמוציג, און ממילא איז עס גארנישט קיין בן חורין. די רגע די מענטש קומט אן א מצב וואס גייט אים באמת נישט אן פון זיך ווערט ער א ריכטיגע בן חורין. דאס הייסט א ריכטיגע בן חורין, ס'גייט אים גארנישט אן פון דעם קאפטן, פון דעם רעקל, נישט פון דעם שטריימל, און נישט פון די ערד און נישט פון גארנישט, דאס איז די ריכטיגע, ס'איז זייער זייער א שווערע ארבעט, אבער דאס איז די ריכטיגע בן חורין, ס'קומט צום סדר נאכט, ער קען ווערן א מלך אויף א גאנצע יאר, זאגט נאר פון דברי חיים האט ער געזאגט אז אז די עולם זאגט אז אז הכל בסדר, האט ער געטייטשט הכל בסדר, אלץ איז תלוי אין סדר, א מענטש האט א כח צו ווערן א מלך דעם יאר, ער קען ווערן באמת א בן חורין,. ער קען באמת צוקומען צו אמונה און בטחון, אלץ וועגן דעם ווען ער לאזט לויפן, ער אויב דער באשעפער חלילה וחס האט אים נישט געגעבן געלט, איז ווייסט ער נישט ער קען נישט גיין קויפן, קען מען דאס נאך טיפער אויך, אז אז א מענטש וויל צוקומען די פסח, די מצות, איז מחלא דמהימנותא, וויאזוי קען מען אנקומען קויפן מצות חלילה וחס, ווען ס'איז געבארגטע גע'גנב'עטע געלט אמאל חלילה וחס, ער קען עס נישט אפגעבן, ווען דו ווילסט אריינגיין צו דעם מצב ווערן א בעל מאמין, מוז עס זיין פון כשר געלט, אבער לאז אים, אויב דער באשעפער וויל דיר נישט געבן, איז איז וואס קען מען טון? קודם כל סתם א עצה טובה, אז א מענטש טראכט און ער האט נישט, געב אים נישט קיין עצות, אזוי ווי מ'האט פריערט גערעדט, לייג אים נישט אריין אז פון דעם וועל איך נעמען, פון דעם וועל איך בארגן, פון דעם, געב נישט קיין עצות פארן באשעפער, זאג אים פשוטו כמשמעו איך דארף פון דיי די סכום געלט, אזוי ווי שטייט אין אור החיים הקדוש, מ'דארף דאווענען קלאר און בעטן קלאר, בעט אים, איך דארף געלט, איך האלט איך האלט פאר פסח, איך מוז נאך כך וכך, איך דארף האבן דאס און דאס און דאס, מעגסט אים בעטן, און וועסט אים בעטן מיט די פשוטע שפראך, טאטע, איך דארף נאך געלט פאר יום טוב, איך דארף באמת געלט, מיינע קינדער דארפן נאך קליידער, בעט, רעד, אז דו וועסט בעטן דו וועסט רעדן, וועט דער באשעפער דיר געבן, אבער געב זיך נישט אליין א עצה, השלך על השם יערך 100%, יעצט איז די זמן, ס'קומט אזא פסח, און באמת גרייט זיך אן, דו מאך א פעולה צו זיין א בעל מאמין, און דער באשעפער וועט דיר טאקע העלפן, אויף דעם דארף מען דאווענען און בעטן, אז מען זאל זיין א בעל מאמין, אזוי ווי ער ברענגט, אז די זאגן אני מאמין איז א תפילה, אז איך זאל טאקע זיין א ריכטיגע בעל מאמין, און דאס איז די עצה וואס שטייט ביי מצורע, און דאס איז די כולנו בן חורין, דאס איז די כולנו מסובין, אז באמת ס'קומט א ליל הסדר, דו לאז, לאז, לאז זיך פירן, ער הייסט דיר אזוי טון, לאז, ממילא זיך לאזן פירן, עסטו טאקע האבן סייעתא דשמיא, און עסט טאקע אנקומען זיין א בעל מאמין, און דאס וועט דיר געבן כוחות אויף א גאנצע יאר, און דאס איז די שכל, מען קומט אן צו אזא יאר, בסייעתא דשמיא, מען קומט אן צו אזא פסח, העלפט דער באשעפער ער געבט דיר כוחות און ער פילט דיר אן מיט אמונה, אבער לאז, בסייעתא דשמיא. און דאס איז באמת די מקום צו זען ביסט א בעל מאמין צו נישט, דאס איז די ריכטיגע פלאץ וואס מען קען זען צו ביסט בעל מאמין. איך ברענג ברענגען מער דא, ער ברענגט כבענן הוראה אז די גאנצע פלאץ ווי דער מענטש איז איז ווייזט אז דער אז דער אז דער באשעפער איז מיט אים און איז א ריכטיגע בעל מאמין, יא, איז פארקערט גאר בענן, בענן נראה ואשרה שכינתי בתוך בני ישראל. קען אויך דאס אויך געווען די פשט אז אז דו וויסט וואס אלע פרעגן אויך אז די לעצטע רגע די באשעפער האט ארויסגענומען די אידישע קינדער און ס'דארף זיין מיט אזא מין אזא מין שטארקייט קען מען דאס אליין דער אור החיים הקדוש ברענגט אז ווען די כהן איז געקומען אין פרשת מצורע האט מען געדארפט פאר דעם ארויסנעמען די כלים איז רשי זאגט שוין אז די תורה האט אכטונג געגעבן די כלי חרס אבער דער ער אליין פרעגט דער אור החיים הקדוש גוט אויב די כהן קען זאגן א רגע פארדעם זאגן אז ער גייט זאגן חלילה וחס אז ס'איז טמא, ער דארף ער גייט טון, ווייסט וויאזוי ער וואלט געזאגט, געזאגט טמא וואלט שוין געווארן טמא, אבער געקענט א רגע אפשר ווארטן, און און ממילא וואלט מען געקענט ארויסנעמען די כלי חרס, נאר ער זאגט טאקע ברגע ווען א מענטש איז שוין אין אזא מצב קען ער שוין נישט יעדע זאך כאפן, און ער זאגט שוין וואלט ער געווען אנגעצויגן, אבער ס'קען זיין דאס אליין איז די חלק וואס מען זעט בדוק ומנוסה, איינע פון די שווערע נסיונות וואס קומט ממש פאר די זמן, וועגן זאג איך אלעמאל אז ס'גוט זיין מחושבן, פאר פסח, א וואך פריערט, מען מאכט זיך א צעטל, און מען גייט נישט ארויס אויף די גאסן און לפי דויגן קויפט מען, דאס איז די עצה, פשוט און גראד מען זעט מענטשן האבן געלט, און ער גייט ארויס אויפן גאס, און ס'ווערט אזא בחינה פון שפע, ער פילט זיך אזא מין סארט ברייטע מענטש, און דעמאלטס קויפט ער, וויפיל מענטשן פארציילן מיר, מיט דעם וואס זיי גייען מיט דעם חשבון, איז האבן זיי גארנישט געקויפט אויפן חשבון פון די אנדערע יאר, און איך רעד שוין נישט אויף אויף וואו מענטשן מאכן נעמען הלוואות און אויף צוויי דריי יאר ביי די תקופה, און ער קויפט טאקע וואס ער וויל, און א רגע נאכדעם איז ער אינגאנצן אנגעצויגן. ואת כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, ברענגט ער פון ר' מנחם מאמשינוב וואס האט נאכגעזאגט בשם ר' בונם, אז א מענטש וואס ער וויל זיך גובר זיין אויף זיינע תאוות, זאל ער קוקן אויף דער וואס האט עס ממלא געווען זיינע תאוות, ער זאל זען וועלכע פנים האט דער מענטש, עט אים נמאס ווערן אלע תאוות, ממילא זאגט ער כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, און זאל זען וועלכע פנים וואס זיי האבן, און ממילא דורך דעם וועט נמאס ווערן די אלע שלעכטע מעשים וואס איז שמען כמעשיהם, ממילא קען זיין נאר אויך אז א מענטש, קודם כל די אלע שאלות אלע קויפן האבן מיר גערעדט די עצה אויף דעם איז בדוק, ער זאל נישט קוקן אויף קיינעם, און וויסן די אמת ביי זיך אין הארץ, אז די אלעס ווי אויבן, איז אמאל קוק זיי נאך נאך פסח וואס זיי פילן זיך, זיי דרייען זיך ארום מיט א נאכגעלאזטע פנים, און זיי דרייען זיך ארום מיט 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 די מיט די שווערע הרגשה, און און מ'האט זיך שוין גערעדט נישט איינמאל יעדע הלוואה דארף מען באצאלן, און ס'ווערט אן תוספת נאך הלוואה און נאך הלוואה, און מענטשן געבן זיך נישט קיין עצה, איז קוק זיי אן נאך פסח, אדער דערמאן זיך זיי האבן אויסגעקוקט פאר פסח קיין יאר, ווי דו אליין האסט אויסגעקוקט נאך פסח פאר א יאר, און די אלע דערציילן, ברוך השם בסייעתא דשמיא, וויאזוי ער האט געהאט א רואיגע יום טוב, דער קומט צו צו דעם פסח רואיגערהייט, ער ווייסט אז מען קויפט נישט סתם אין די וועלט אריין, און אפילו אז דא איז א איבעריגע שקל טראכט מען צוויי מאל, און דאס דארף מען אויך וויסן יעצט פאר פסח. איינע פון די עצות איז א פשוט און גראד אז מען קוקט נישט וואס יענער טוט, דאס איז איינמאל איינס. די צווייטע חלק מאכט זיך א רשימה, סתם א גוטע עצה אז מען מאכט א רשימה יעדע מאל סוף יאר, סוף נאך פסח, וואס איז מיר געבליבן, אז א יאר שפעטער, עס קומט די יאר פאר פסח, נעמסטו ארויף די רשימה, און דו ווייסט וואס דו האסט יא און וואס דו האסט נישט, און די אמת, מען שרייבט נאך פסח פונקטליך וואס האט מיר געקאסט, וואס איז געגאנגען, וואס איז נישט געגאנגען, אז דו ווייסט, מען קויפט נישט אין וועלט אריין סתם וואס מען דארף נישט, ער לאזט שוין ביז נאך פורים, ער די אנדערע יאר, און לאזט זיך סתם אין די וועלט אריין, וואס דארפסטו קויפן, וואס דארפסטו זיין אנגעצויגן, ווען דו דארפסט האבן וועסטו באקומען געלט, דו דארפסט נישט זיין אנגעצויגן די חלק פון בן חורין, א אמת'דיגע בן חורין, איך טראכט נישט וואס גייט זיין נאך 2 חדשים ארום, דאס הייסט אזוי, אוודאי דארף מען טראכטן, מ'האט שוין גערעדט נישט איינמאל, דו דארפסט טראכטן און נישט אויסגעבן די גאנצע געלט, אבער טראכטן יעצט, און זיין אנגעצויגן די עולם רעדט אז די מחיה גייט ארויף, זאל איך יעצט קויפן סאקן וואס איז ביליגער מיט 3 שקל, ס'איז ביליגער, na גוט עס צו פארדינען 300 שקל, עס פארדינען 400 שקל, מצד אחד זאגט ער גייט ער קויפן א קניה, און דארט נעמט ער א מונית, און ער קאסט אים שוין אפ אזויפיל געלט אז די 5-6 שקל וואס ער דינגט ביי א פעקל האט ער שוין אויסגעגעבן א געוואלד מאל, און אלץ די חשבונות וואס וואס איז אזוי נישט ריכטיג, ווען דו האסט די געלט, קען זיין, אבער דו האסט נישט די געלט, און דו יעצט האסט די גאנצע געלט, און דו ווייסט וואס גייט זיין נאכדעם ווען דו דארפסט באצאלן די לעקטער, וואס איז די חשבונות? זיי א בן חורין, זיי נישט אנגעצויגן, און לייג דיר אוועק, און ווער נישט פארלוירן, און דאס קען זיין נאך ארויס פון מצרים, די סעקונדע האט באשעפער זיי גלייך אוועקגענומען, ס'איז געווען אזא כח פון אמונה, ווען מען בלייבט שטעקן דארט מיט די מצרים, ווער ווייסט וואס וואלט זיי קאלט געמאכט חלילה וחס, אבער קען זיין דאס איז אליין די געדאנק, ס'קומט אזא פלאץ וואס איז דא אזויפיל קניות, גיי אוועק, ווילסט קויפן דארטן, קויף דארט, גיי גלייך אוועק פון דארטן, בלייב נישט דארטן שטעקן, בעיקר דער אייבערשטער זאל העלפן, כ'האף מ'האט אלעס געענדיגט, אבער די עיקר פון אלעמען, א מענטש זאל אנקומען צו אמונה, האט מען שוין גערעדט דאווען אויף אמונה, און אמונה מיינט אויכעט, אזוי ווי מ'האט גערעדט, אמונה מיט בטחון צוזאמען, גלייב דער באשעפער דיר העלפן, דאווען, און בעט אים אז דו האסט נאך קליידונג וואס דו דארפסט קויפן, דו דארפסט נאך קויפן שיך אויב ס'איז באמת צוריסן, און דו דארפסט נאך קויפן כל מיני זאכן, דו ווילסט קויפן פאר די רעבעצן מתנה, נישט קיין חילוק וואס שטייט אין הלכה דארפסטו באמת טון, אלץ געדענקען אבער, אויף דעם איז דא איין עצה, נישט קיין בארגערייען, בעט אים, רעד צו אים, טאטע איך דארף קויפן, זאג אים, און אז דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, זאג אים נישט קיין עצות פון ווי גייסטו ברענגען די געלט, נישט יענקל זאל דיר בארגן, און נישט געצל איינער האט מיר עפעס נאכגעלאזט אין קו אזא הודעה און באמת א שכוח, אז אף דער רב שטייט ישועות דומה מקיפות, אז דער אייבערשטער געבט שוין פאראויס לכתחילה אויף די חשבון פון די מצוות וואס מען גייט מאכן, האט איינער געגאנגען צום צום סקווערער רבי זכרונו לברכה, אזוי האב איך פארשטאנען, האב איך געזען גוט, און ער האט אים געזאגט אז ער דרייט נעבעך אזוי פיל, ווען מען דרייט, אלע ווייסן דאך נעבעך מען דרייט ווערט אמאל אזוי צוקנאקט, אז אז מען האלט אים שוין נישט ביים בארגן, ער קען שוין אפילו נישט דרייען, האט ער געבעטן דעם רבי זאל אים אנמוטשען ישועות דומה מקיפות, אז ער זאל קענען ווייטער דרייען, זאגט ער רבונו של עולם, בעט פארקערט, בעט זאלסט נישט דארפן דרייען, אז פארקערט דער באשעפער זאל דיר געבן די פאראויס די גאנצע געלט אן דארפן דרייען, ממילא איז א מורא'דיגע חודש, א מורא'דיגע זמן, מען קען ווערן א ריכטיגע בן חורין, זאל די אייבערשטער טאקע העלפן, זאלן אלע זוכה זיין צו נאך פאר פסח, נאך זוכה זיין צו די גאולה, גאולה הפרטית און גאולה הכללית, און די אלע געלטער וואס אידישע קינדער דארפן אויסגעבן זאלן באקומען מזומן, און טראכטן און לעבן מיט א חשבון, ווערן א בן חורין אמיתי, זאל זוכה זיין דעם יאר, נאך ווארטן אין תור ביים קרבן פסח, זוכה זיין באמת צו די גאולה שלימה, נישט קוקן וואס מען רעדט אויף דיר, לעב און לאך, האב א געשמאקע לעבן, און דער אייבערשטער געבט מיר די כח האמונה, ער זאל זוכה זיין אלע צו די גאולה שלימה, און מ'זאל זוכה זיין באמת אז מ'זאל האבן וואס מ'דארף, און נאכאמאל, נאכאמאל, נאכאמאל וויל איך זאגן א יעדער איינער וואס לאזט א הארה צו א מעשה, א שכוח פאר יעדן איינעם, און דער אייבערשטער זאל אונז העלפן זיך קענען באמת באמת מחזק זיין צוזאמען, און דער אייבערשטער זאל אונז געבן סייעתא דשמיא אויף יעדע שריט און טריט, זוכה זיין מיט שפע און סייעתא דשמיא און גאולה שלימה במהרה בימינו אמן.